Si tu estómago suena, no siempre está pidiendo comida. Los ruidos del estómago se llaman borboritmos y ocurren cuando los músculos del sistema digestivo mueven aire y líquidos. Esto pasa incluso cuando no comes, porque el intestino se limpia solo entre comidas para prepararse para la siguiente digestión. Cuando el estómago está vacío, el sonido es más fuerte porque no hay comida que lo amortigüe. No es vergüenza ni señal de enfermedad. Es mantenimiento interno automático. ¿Te pasó en un lugar silencioso?